Saluton kaj bonvenon al nia nova medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi parton, elteron el la propono pri l'organizo de niaj kongresoj, gazeta artikolo en la jaro 1901. Kai citiu propono aperis en almeno quar gazetoi tiu tempe. Kai la temo estas la liberezzo de la esperantistoi. Ĉar ciu esperantisto estas homo libera, neniu havas ankaŭ la devon al conformigi sin al la volo kaj opinio de ciui alia esperantistoi, se li nur ne ŝanĝas la lingvon laŭ sia bontrovo kaj ne perdas per tio la rajton sin nomi esperantisto. Sed la plimulto de l'esperantistoi havas la deziron al conformigi sin al la volo kaj opinio de ciui aliai, ĉar ili konscias tre bone, ke nia afero postulas antaŭ ĉio plenan unuecon, kaj Esperanto progresos nur tiam, kiam siajn proprajn kapricojn, dezirojn aŭ opiniojn ĉiu esperantisto submetos al la deziro kaj opinio de la plimulto. Do tio estas la kontrasto inter libereco kaj oportuno decidi kontraŭ la volo de la plimulto. Tio estas grava contrasto, fakte, ĉar en multaj casoi de la vivo ni vivas tiun contraston. Do, lingvo estas socia fenomeno. Do, estas vero, ke ni povas proponi neologismon, ni povas proponi novan esprimon pri nova afero, aŭ pri, ni diru, ajo kio kies nomo ne klaras en la vortaroj, sed aliflanke finfine ne estos unuopulo kiu decidos pri la fina formo de la vorto por indiki la koncepton aŭ la ajon mem, sed la plimulto. Do, tiu contrasto laŭ mi estas indico de vivantezzo de la lingvo kaj ŝajnas al mi ke laŭ Zamenhof la plej grava punkto estas la alconformigon, esas la alconformigo. To ne esas devo, sed estas oportuno. Ĉar la risko rompi la unuecon estas tro granda. Eble tio estas en lia tempo, ĉar tio estas post la ido crisis, eble ne. Mi ne scias, sed ni povas mediti per tio. Ĉar ĉu oportunas ke ĉiu esperantisto submetu al la deziro kaj opinio de la plejmulto, pardonu, povas esti. Sed aliflanke se la plejmulto iras en malbona direkto, kiu scias? Ĉu vere tio oportunas? Do, eble la solvo de tio estas klopodi influi la plimulton por konvinki ĝin, ke la direkto bona estas alia, povas esti. Ni vere ne scias to. En alia momento en kiu ni povas mediti cune.
sen havi klaran respondon, sed multae demandoi. Ni havas multae demandoi per tio. Nu ja, oh, mi forgesis la pagio estas 253. Do, mi esperas ke vi giuis la mediton, kai ni revidos nin morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.